ពេលហ្នឹងគឺអារម្មណ៍ថាចប់ហើយមិនថាខ្ញុំចិត្តគិតថាគ្មានអ្នកណា subscribe ក៏គ្មានតែសំខាន់យើងធ្វើឲ្យយើងស្រឡាញ់មិនយូរមិនឆាប់គង់តែមានគេ subscribe ឯងគេឃើញនៅចំណុចឡរបស់យើងដែលត្រូវជាមួយនឹងចំណុចចិត្តគេអញ្ចឹងណាយ៉ាហើយសូមផ្ញើវីដេអូនេះទៅដល់អ្នកដែរធ្វើ YouTube ថ្មីផងដែរថាគុំគិតធ្វើ subscribe នឹងយូរចឹងពេកលក្ខណៈរបស់យើងគិតចឹងពេកអ្នកណាបាក់ទឹកចិត្តហ្មងហើយឧបសគ្គនៅក្នុងខ្ញុំធ្វើ YouTube ហ្នឹងគឺមានច្រើនដែរអ្នកខ្លះវានិយាយថាលេងហ្គេមឬទូរស័ព្ទចឹងវាណាគេមើលអនអីចឹងចេះវាត្រូវមែនហ្នឹងគេនិយាយគេត្រូវហើយអ្នកខ្លះគុំយល់ថាដូចមើលងាយយើងអីចឹងដូចវាតានេះហ្មងហើយយើងមិនបាច់និយាយច្រើនទេណា Hello, what's going on everyone? My name is Saker 13. ថ្ងៃនេះខ្ញុំវើត្រឡប់មកជួបគ្នាម្ដងទៀតជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីតែថ្ងៃនេះគឺយើងមិនមែនមកលេងហ្គេមទេគឺខ្ញុំមកធ្វើការធ្វើវីដេអូមួយដែលហៅថាជា The Last Video of the Year គឺជាវីដេអូចុងក្រោយនៅក្នុងឆ្នាំ2019ហ្នឹងហើយនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់និយាយ review អំពីថាអ្វីខ្លះខ្ញុំបានធ្វើនៅក្នុងឆ្នាំ2019ហ្នឹងហើយអ្វីដែលជាគោលដៅបន្ទាប់របស់ខ្ញុំនៅក្នុងឆ្នាំ2020ហើយនៅក្នុងវីដេអូនឹងគឺខ្ញុំមិនដឹងថាត្រូវចាប់ដើមនិយាយពីណាទៅណាមុនទេឥឡូវបើសិនជាខ្ញុំនិយាយទៅមានកន្លែងណាដែរឆ្កោះឆ្កងត្រឡប់ទៅឡើយនេះក៏សូមអធិស្ឋានផងយើហើយបើសិនជាអ្នកមកថ្មីដែរមិនទាន់នឹងចុច subscribe ទេកុំភ្លេច subscribe channel មួយផងមកបើសិនជាពេញចិត្តវីដេអូនេះសូមភ្លេចចុច like ហើយ comment នៅក្នុងវីដេអូខាងក្រោមឥឡូវយើងមកនិយាយអំពីរឿង channel YouTube ខ្ញុំតិចថាថាខ្ញុំបង្កើត channel ឡើងហើយបង្កើតឡើងដើម្បីអីយេហើយ channel ហ្នឹងថាខ្ញុំដាក់ឈ្មោះអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំធ្វើបកស្រាយទាំងអស់ហើយមនុស្សវាច្រើនគឺគាត់អានឈ្មោះខុសដោយសារតែអីដោយសារតែពីមទៅសេអាស៊ីងខ្មែរហ្នឹងទៅគឺលក្ខណៈថាអានទៅចេញដបប៊ីអ្នកខ្លះអានចេញឌូបៃណាយើងនិយាយទៅវាវេទនាស្ដាប់មែនទេមកតែខាងពិតឈ្មោះខ្ញុំគឺមិនមែនអញ្ចឹងទេគឺ Saker 13គឺលេខ13ហ្នឹងគឺខ្ញុំចូលចិត្តលេខ13យ៉ាអញ្ចឹងហើយសូមអ្នកនរខ្ញុំយកច្រឡំអានឌូបៃដបប៊ីឯណាអីអូយចង់ទាំងហើយឥឡូវយើងមកនិយាយថាថៃខ្ញុំកាត់ឆាណែលហ្នឹងឡើងពីដំបូងគឺពេលខ្ញុំធ្វើ YouTube ហ្នឹងគឺខ្ញុំធ្វើយូរតាំងពីខ្ញុំរៀនទី11ប៉ុន្តែពេលហ្នឹងខ្ញុំគឺពុំផុសចម្រៀងឯងផុសហ្នឹងលក្ខណៈថាខ្ញុំចង់បានលុយពី YouTube អញ្ចឹងណាដល់ពេលហើយខ្ញុំក៏ចាប់ដើមផុសចម្រៀងផ្អែទៅតែដល់ពេលយូរទៅវាចេះតែបរាជ័យរហូតគឺ feel ហ្មងហើយបន្ទាប់មកគឺខ្ញុំចេះតែលេង YouTube លេងយូរទៅក៏ឃើញបង Wii Program យ៉ាគឺគាត់ជាអ្នកលេងហ្គេមកាលដំបូងហ្នឹងគឺគាត់លេងហ្គេមលើទូរស័ព្ទខ្ញុំមើលគាត់គឺគាត់ដំបងគឺខ្ញុំចូលចិត្តគាត់លេងពេលគាត់លេង Last Day on Earth ខ្ញុំ fan គាត់តាំងពេលហ្នឹងមកហើយពេលហ្នឹងក៏ខ្ញុំបានធ្វើ channel មួយដែរខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាអូគេលេង game ទំនងអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមបង្កើត channel មួយគឺលេង game ដើម្បីរកលុយពី YouTube អញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកគឺអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាដោយការគិតទេគឺវាពិបាកមែនទែនហើយពេលដែលខ្ញុំកំពុងតា fan នឹង Wii Program គឺខ្ញុំបានឃើញបងមេកំាញ់ទៀតពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំស្គាល់គាត់តាមរយៈ God of Warគឺស្គាល់គាត់តាមរយៈបរិវត្តគឺខ្ញុំមាន fan fan មួយកម្លាំងមួយទៀតហើយគាត់ពីនេះហ្នឹងដែរជាទឹកចិត្តជំរុញលក្ខណៈថាជំរុញឲ្យខ្ញុំមកធ្វើជា YouTuber ធ្វើជា gamer អញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកពីនេះមកទៀតគឺខ្ញុំបានជួបបង Raven មិនជួបនៅក្រៅណាគឺឃើញវីដេអូគាត់ធ្វើ vlog ធ្វើអីដំបូងគឺខ្ញុំអត់យល់ទេអត់ចូលចិត្តមើល vlog ហ្មងមិនដឹងថា vlog គេនិយាយវាអីគ្រាន់តែថតទៅនេះតិចទៅនោះតិចឡើងអញ្ញាញ៉ៃបងដល់ពេលខ្ញុំចង់ដឹងថាថៃបានម្នាក់ចូលចិត្តមើល vlog ហ្នឹងមែនពេលហ្នឹងខ្ញុំក៏ចាប់ដើមដាក់អារម្មណ៍ដាក់កាយមើលហ្មងមើល vlog Wong Raven មើលយូរទៅចាប់ដើមយល់ថាអូកម្មពិត vlog គឺគេនិយាយពីរបៀបហ្នឹងបែបហ្នឹងអញ្ចឹងណាហើយបន្ទាប់ពីអាពេលខ្ញុំបង្កើត channel លើកដំបូងគឺខ្ញុំដាក់ឈ្មោះ Satulu Gamer យ៉ាបើសិនជាអ្នកដែរពីមុនណាពីមុន fan បង Wii Program គាត់ជា score ខ្ញុំ Satulu Gamer ពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំឲ្យបង Wii Program promote ឲ្យហើយកាលហ្នឹងគឺ YouTuber គឺអត់សូវមានច្រើនដល់ឡើយទេប្រម៉ូតកាលហ្នឹងគឺ subscribe ខ្ញុំឡើងដល់ 10,000 ជាងគឺវាហ្នឹងគឺសប្បាយចិត្តមែនទែនតែដោយសារអីពេលហ្នឹងខ្ញុំចប់ពី12ពី12ហើយពងអវលខួរហ្មងអាហ្នឹងចេះប្រឡងអ៊ីផងនិយាយទៅពេលហ្នឹងលក់ channel ហ្នឹងចាស់ហើយលក់គឺលក់បានថោកទៀតលក់និយាយទៅអត់ដឹងពីតម្លៃទីផ្សារនៃការលក់ចប់និយាយទៅចប់រឿងបន្ទាប់ពីហ្នឹងគឺខ្ញុំឈប់ធ្វើ YouTube មួយរយៈប្រហែលជា7មួយឆ្នាំរហូតដល់ឆ្នាំ2018ខែ9ខ្ញុំចាប់ដើមបង្កើត channel ថ្មីមួយទៀតពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំប្រឡងអត់ដប់ហើយអស់ហើយគឺជាប់ហើយតោះមកគឺខ្ញុំចាប់ដើមធ្វើ channel YouTube ឡើងវិញហើយខ្ញុំក៏ចាប់ដើម set up គម្រោងខ្ញុំថាខ្ញុំធ្វើលើកហ្នឹងគឺធ្វើលក្ខណៈថាមានគោលដៅហ្មងពេលដំបូងហ្នឹងគឺខ្ញុំបាននឹកឃើញឈ្មោះនឹកដាក់ឈ្មោះអីទេ
tao mới chúng chúng sát tao mới ngon con sợi đã sạc cờ hơi cứ lên đập bay lên cho chật anh nhau kẹp than lấy nên kia lấy cho thật sai thế cứ nhung to cứ to chỗ này bằng đặt sạc cờ đập bay hơi nhung có chập đam luôn chỉ add logo và cắt logo to luôn là ngay anh nhung kết tha bây giờ nhung là bảy từ nhung chọn ấy logo và nhung nó cứ sọc sai copy cái lại một gì đứa cô đã nhung thua mong á tại ở vậy đây thư nó cứ viết mình thôi ở vậy đây dương trời to mà tiệt à bây giờ nhung thư logo nè đăng logo nó lên cho nên nhung thư nhạc về mà nó tung vì bay khai tới buôn khai tại sao ấy tại sao là tìm mũi nhung chọn ấy logo và nhóm cứ unique cứ copy kia thằng ngọt copy kia hói cứ mưa máu bị play hói tôi là cái nào chơi game bên ngon hói bây nhung thư dương bây nó nhung chơi thư của play tăng sản lãng tăng lãng thư ca tăng lãng tiền số mày nãy thư cái một con vậy ha mà ngày cứ khơi nhà nhóm thư là logo rồi thư đá anh ta anh ta anh ta mày thằng mày nha cứ bây giờ đá ta đá mày là sai được sai thằng nhóm pin nhóm tâm là hiện cắt tột kiếm từ bổ cứ xây cho hẹp hơi Photoshop hơi logo nó cứ nhóm thư là Photoshop hơi bắt đầu pin nhóm thư logo rồi hỏi cứ nhóm chập đám thư nữ video chập đám upload video cho trong channel và nhóm ấy cứ nhóm ban thư là cái nào video từ bổ cứ thư pin kiếm thuật bàn tìm lịch trẻ tầm miền này mà game team league đừng say gì say đấy. Khoe khoe tập pin tập bia với năng à game nên tiện game thích lên đại job đấy. Bao sập sập cái đây ngon được không chừng này nhưng mà lời đứng cứ lên chỉ sạch ca máu. Ban pi game cột cứ vào lên hát chỉ mùi năng. Rather tell to sun đại job mấy tìm job mấy năng. Cứ tập pi game cột khèm năng cứ sọc chẳng hạn lên làm bài dây đấy. Lên làm bài khoe khoe tập main video trong YouTube này. Hơi bàn dây pi video nhưng vẫn mặc hai khoe mũi. Ba nhắc bay hai bàn khoe thiết như thế gì. Bạn không? Hay thay bằng nhóm không video dù mày là sao ấy. Tính mùi là sao tao miễn computer lên game. Cứ bên tình yêu mình đang game nó có không kinh nhóm upload cứ lên lửa tù sập. Mà há sai anh bên tình yêu hơi nẹ đó phải có chết đăng ấy. Không nào thì dừng lên game lửa tù sập cứ có chết mẹ mưa. Chẳng có nhóm ông nhà rộng tha thư video chắc của game. Vậy thứ game lửa tù sập nào kia cũng miễn lên này. Hơi vừa dừng không video lửa à game tù sập không tới biết mình xây gì mình lại mưa chạm rắm chứ nhưng có mà rắm chưa thấy hay thôi. Hay là mỗi trong biển cùng tôi lên game này thành cái vì sao thành thắng vì mất lùi nha. Hay mình đó bây giờ lại đứng thấy bằng nhóm game mà lưu cùng tôi đang liền hay là mình nhóm liền lưu PC đó. Nhóm liền lưu laptop thì thôi đây này thêm anh mới là game Brother Tale of Two Sons đó. Bây giờ nhóm liền cứ vì smooth thầm nào tay được cái dương record mới tới cứ mình chạm tẹt xong ngày ai qua lên hát cứ gắt ấy đấy cứ liền smooth nó mày bên chạy đường ca cắt to với đo coi bên tình niệm mà hát tăng trung bông cắt to du nè sau đó đây máu được trong sao bị bắt âm buồn nó cứ liên ghém bàn tay ca tập pí thì du không bị ôm đó nhà thứ cứ ở sài lo mình tên hay yeah hay cái ô côn phòng đấy sầm nhập mà rồi học subscribe bởi mình đo lại nè cứ nhóm anh mà rồi học subscribe bởi sầm nhập dạ về đọc pram khai chiêng này rồi nè nhận phí đọc rắm khai chiếc của nhóm mang rồi hốc sắp subscribe hồi bà nhóm bỏ xe cho tới xin mẹp rồi hốc sắp subscribe rồi hốc sắp subscriber nâng cứ hai chiếc cao sắp subscribe cao sắp nâng cứ nhóm đã ngại tha nhóm thư video lúc này ba được lúc này xin mẹp ngài chắc phải cao sắp lại nâng hai chiếc ha hốc subscribe nâng cứ nhóm ok bằng một rồi à lấy những dây tương bằng một đồng tiền ta bổ những kết hà ở kia bằng một thôi nắng chập lăng subscribe để nhập video bổ em ở bông video game một thôi chứ tại vì bằng một tứ cứ vi like mang tích mình tên like một đòn một hồi còn mà những co kết khơi tha dương thưa vậy dương sẽ lại rồi dương một quyết là được follow một video subscribe mình chuyển về nếu bị em kết viêm đom đóm làm bây giờ đóng tháng bị thất chết mà khóc tới cứ miên nặng mưa mà hồi tối mỗi nhóm ơi khi sập bộ mẫu chân tiết có những nhạc subscribe tiết vì nó cứ vào đồng tháng cho bè và thấy nó chết kết hạ nguyên là subscribe có nguyên tài sản khẳng dương thư và dương sản lạnh mình dù mình chấp cùng tạm biên khi subscribe ấy, khi khơi nơi dùm tay ngon qua dương này thử cho mùi nóng cho nó chết kết chắn á hoặc xuống nhà video này ta đo nhẹ đài thư thuộc mình phía bên đáy thà cùng kết với subscribe nhưng mà dù chân kết lại cả nạp với dương kết chân kết lại cả nạp bạn tất chất mà hai ốp sản nó trong này nhóm thư YouTube nó cứ bên trên đèn đã ra viên giải tha liên game với lưới tù sắp chân vì nào kia mưa on anh chẳng dạy với thời mẹ nó kia giấy thì thời mà nhạc là cũng nhỏ làm hát đi
mương như dương thì chắc biết tình em không thấy ông bạch như chở này nè dương đừng khơi cái mời tha hui sucker đập bay yeah sucker đập bay chia nó này ok là đứng dương mình chạy mp cô đai bằng nhóm được không chín năm còn phải đang thay nhóm trong khơi cái nơi không chín năm còn phải đứng thôi nghe được khi bạn đang hai chuyện này bằng nhóm cứ thư vậy chuyện này bằng nhóm cứ nhóm thư focus mp game chỉ muốn đăng vlog hay kẹp nắng phi nhung focus việc hai chị chất sập từ bài sắp rồi được gặp tay sắp rồi mẹ vlog với cái nhung sự chị thưa vì màn đế khăn chế cứ game hoặc bật sân chị kia này chủ chất liên game mấy cái chất mưa ca liên mấy conflict subscribe cho em phóng nghe đồng hệ bác máu cứ khơi ra game thế vlog cứ mua mua đi ra sơi đi về nhóm thư vlog lúc ra tại miền ca sầm khăn ấy mua này cái đạn liên tới đây là nhóm thoát vlog này là thả lúc sau đi chứ nghe rồi các anh miễn chi video xem xem vậy em đi chân nó lên là với người video tu tơi cũng với anh miễn cùng rồi mình tham thay bị chớn bắt sắp rồi cứ chơi game sân chỉ này cho chết mình cá lên game rồi có cá mưa game mấy cũng thích subscribe tới cứ không đâu này yeah thì là lợi dương vậy cô đau với nhóm vĩnh nhóm miễn cô đau pì tại tôi là subscriber lịch trong trang phần phím cô đau thì mua với nhóm cứ nhóm này thương mấy chơi game office mặt kia mình ở bàn một quan subscriber cứ một khay hay bởi xin chị ái cô đã đi pin trong phần khay đứng nhóm đừng vô đọc kê subscribe rồi tay nhóm đừng tha vô bà nào tí tay nhóm nơi tại miền chuẩn bị cho thay nhóm đừng thư về bàn thư office mặt kia tôi chia viêm bán có mấy đây không hay dương kết trở trong viên đồng biết nó mặt cho đây tay đừng khán cứ nhóm đừng đặt focus thư mấy cho nó pin một khay tới đọc kê cô đang tìm mua nhóm kêu một khay thì pin cái đọc kê dương bán đọc kê của bạn một khay này tại đó dạ pin một chút nắm vô đài hỏi những người hồ ghẹp là thầy mấy mạch máy dùng lên nhà trần xin chào nhà học nghiệp bình chất mười ga liên ghé mấy cư thảo ấy click không subscribe không xin chào bình chất click like không xin chào chào nếu mà nhóm mình lại nào đấy chỉ dùng này khá khá chẳng không click không bằng nếu nữ khi nóng video còn không chẳng nhóm là cài phê cho nó cho ngon nè hồi dậy mới tiết thiện intro như vậy bao nhóm một lần nhóm đó intro cứ nhóm kết mình tên ha nhóm thư intro này như vậy nhóm bây đặc nạn ha unique là cứ nhóm hộ ba này cứ intro nhóm vậy ấy là hello, what's going on everyone? My name is Sucker đồng ý dạ. Chỉ là lời được nông việt ôm nâng cư nhóm mình là phần năng tế cư nhóm khoảng là trong thư khá review về dùm pi cô đau bằng nhóm được nông sao còn phải dùm mùi nâng ở vầy nhóm ăn thư được nông sao đi bằng nông bố nhắn á hỏi nhóm cầm thá nhẹ đón khi nâng bình chất nơi việt ôm mình đi hỏi bật dân chỉ nạ lên kèm với cùng click phòng subscribe dạ, hỏi cốt mình tên chung bố ca subscribe dạ, hỏi cửa xôm chung phô nhẹ đón khi chụp ta sẵn năng lo được nông sao còn phải bộ group này nhóm phong đáy hồi nhóm xin rách cô đa bởi nhóm cứ 1k subscribe cái đó đọc k yeah à lưu dương chẳng chúc những video khỏi tiền bye bye.